Yo, what's up, saudara gamers, kembali lagi dengan beta di sini. Oke, kembali lagi kita bermain game. Dan bagi kalian yang baru bergabung, selamat menyaksikan video saya. Oke, kali ini kita akan memulai satu game Android pastinya, yaitu game survival atau bertahan hidup. Seperti ini gambarnya. Oke, dan langsung saja kita mulai permainannya. Let's start. Oke, di sini pertama adalah health is low. Yang seterusnya masih terkunci, semuanya masih terkunci. Oke, lumayan panjang kayaknya. Oke, kita mulai yang pertama. Oh, iklan. Come on. Oke, so masih proses loading. Instructions: survive a massive storm. Just go to an island and nowhere find your boat. There is a weapon to use near it. Get and regenerate your health. First get your health by 100%. Wow, banyak sekali tombolnya di sini, bro. Oke, gambarnya lumayan bagus. Saya berpikir bahwa gambarnya mungkin seperti Minecraft, ternyata tidak. Di mana senjata yang bisa saya pakai? Apakah yang ini? Kita belah ini. Ada banyak tombol di sini, ada tangan, ada kapak. Tidak bisa melewati. Dan ada peluru. Oke, ada petunjuk darah di sini, dan di depan ini ada hijau. Apa maksudnya? Ada buah. Oke, bertahan hidup, ya betul sekali. Ketika kalian di satu pulau, maka yang kalian butuhkan adalah makanan. Wow, suara harimau. Mana tuh harimaunya? Wow. Teh. Wih. Gimana caranya ini? Oh, ini lari cepat. Dan ini buat tidak berfungsi. Saya masih bingung nih. Cara menggunakannya ini gimana? Apa kita disuruh menebang pohon? Tidak berfungsi. Duduk, tebang, pegang, tembak. Tidak juga. Potong juga nggak berfungsi. Lantas yang hijau-hijau ini apa? Oke. Jadi ini ada loncat. Kita coba ambil buah. Oke. Coba yang rendah. Ada suara harimau di mana tuh? Fuck. Kita coba ambil buah dulu. Oke, ini yang paling dekat kayaknya. Coba ambil. Oke, nggak bisa. Terus digimanain? Saya bingung ini. Maksud hijau ini apaan? Oke lah, lewatin aja. Kita pergi ke yang kuning. Apa ini yang kuning? Oke, ada kotak. Ini perahu, bro. Ada kapak juga di sini. Oke, ada petunjuk tangan. Oke, bisa digunakan.
kita naik. Suara harimau lagi. Oke, yang kuning di petanya sudah hilang. Sekarang kita bisa gunakan kapak ini dan oke. Tidak berfungsi, bro. Coba kita tebas buah ini. Bisa ditebas? Oh, jadi. Bagus. Sekarang kita ambil buahnya. Wait. Oi, tunggu. Mana itu buah? Buah apa ini? Bisa diambil kan? Harusnya bisa ini. Mana tuh? Oke, dimakan. Oke, sama seperti bertahan hidup, betul. Pakai buahnya menggelinding. Oke, nice. Karena darah kita semakin berkurang. Dia kurang. Oke, tadi saya disuruh untuk buat darahnya sampai 100. Oh, itu di air. Woi. Mana tuh buahnya? Wow, buahnya tenggelam, bro. Alah, hilang buahnya. Kita pergi ke pohon sebelah aja. Ada suara harimau di mana sih? Kita tebas yang ini dan oke, tidak sampai. Lagi, coba 1, 2, 3. Loncat, tebas. Loncat, tebas. Loncat, tebas. Oke. Loncat, tebas. Loncat, tebas. Loncat, tebas. Mana tuh? Jatuh semua di air. Gimana saya mau ngambilnya kalau di air? Suara macan di mana-mana. Berhenti. Ingin ngambil kalian. Come on, stop. Oke. Susah di air nih. Darah saya makin berkurang. Naik ah. Sialan. Bikin darah habis aja. Oke. Itu sudah. Sekarang kita cari yang mana lagi. Ada pohon juga di situ, tapi ini buah yang rendah nih, bisa diambil kayaknya langsung. Potong, tangkap. Potong, tangkap. Jatuh di air lagi. Harus pas, muncul tanda tangan. Yes. Sekarang darah saya berkurang 3 kotak. Dan saya nggak mau ngambil yang di air. Benci yang di air. Loncat, tebas. Oke, nggak nyampe. Tebas. Loncat, tebas. Loncat, tebas. Oke, nggak ketemu. Loncat, tebas. Loncat, tebas. Loncat, tebas. Oke, jatuh semua di air. Mantap. Jadi jatuh semua di air.
Kalau ambil tenggelam lagi. Oh, tenang saja, masih banyak buah. Masih banyak buah di sini. Ini terlalu di sini. Awas, ada suara harimau. Oke, ada pohon juga di situ. Mudah-mudahan saja tidak ada air. Oke, bagus. Pohonnya cukup banyak buah. Misi saya adalah harus membuat darah saya menjadi 100%. Artinya saya harus memotong semua buah-buah di sini. Oke, loncat tebas. Loncat tebas. Loncat tebas. Gak nyampe. Tebas pohon. Nggak mampan. Pohon juga bisa digoyang juga. Loncat tebas. Kejauhan. Cari yang pohon yang buahnya agak rendah gitu. Nah, ini masih bisa nih. Loncat tebas. Loncat tebas. Nggak nyampe, bro. Ada suara hari macan. Mana macannya? Ini masih rendah kayaknya. Loncat tebas. Oke. Loncat tebas. Salah. Loncat tebas. Loncat tebas. Loncat. Hanya dapat satu. Mana buahnya? Jadi buahnya. Ini buah apa sih? Apel. Oke, sedikit. Loncat tebas. Loncat tebas. Loncat tebas. Loncat tebas. Oke, dapat 3. Semuanya menggelinding ke bawah. Semuanya menggelinding ke bawah. Oke, stop di situ ya. Ya, masih mendingan daripada jatuh di air kan. Berenang dulu. Oke, ada 3. Kenapa nggak bisa diambil nih? Hah? Macan di mana tuh macan? Woi, kenapa nggak bisa diambil? Nah, seperti itu kan bisa. Ayo ambil. Nah, pakai banyak alasan lagi nih. Oke, ini yang paling rendah nih. Tinggal diambil, dipetik aja. Mana tuh? Lah, bisa naik lah. Masa bukit kecil ini nggak bisa naik? Oke, ditebas. Loncat tebas. Loncat tebas. Salah lagi. Loncat tebas. Loncat tebas. Loncat tebas. Loncat tebas. Hoi. Loncat tebas. Halah, nggak ketemu. Udahlah, ambil 2 aja dulu. Macan mana macan? Nggak ada juga. Oke, buahnya belum bisa diambil. Kenapa ini? Oke, dapat 1. Ini apel. Oke, tinggal 1 kotak ya. Kita ambil yang di atas. Awas. Hati-hati macan. Hati-hati macan. Loncat. Loncat tebas. Loncat tebas. Yes, bagus. Ambil langsung. Wih.
Kau mau lari kemana tuh? Oke. Stop. Jangan menggelinding lagi. Oke. Tinggal sedikit lagi. Harimau mulu nih suaranya. Mana sih harimaunya? Tebas. Pencet tebas. Oke. Berhenti di situ. Terus satu lagi nih. Pencet tebas. Oke, dapat 3. Ini bisa nih 3. Mundur. Ambil. Tebas dulu. Ini masa nggak bisa diambil? Pasti penipu nih. Come on, tinggal sedikit tuh. Ayolah. Nah. Duh. Mana tuh? Sini apel. Yes. Gitu kan mantap. Pakai iklan segala lagi. Oke. So, part 1 selesai kan? Yes, congratulations, level cleared. Oke, continue. Jadi permainannya kayak gitu doh. As you can hear, there is a lion. Oh, bukan harimau ya. Or some lions, singa ternyata nearby. Search for them and kill them to make your way. Hit the dead lion with your axe to get some lion meat. Oke, kita disuruh bunuh singanya buat dapat makanan. Oke. So, itu adalah gamenya. Untuk part 1 sampai di situ. Ini survival island. Ini gamenya survival island. So, bagi kalian yang menyukai video saya, jangan lupa subscribe, like, comment, dan share video saya. Dan terima kasih bagi kalian yang sudah menonton video saya. Sampai ketemu di chapter yang kedua. Saya pastikan saya akan memainkan chapter yang kedua. Dan sampai ketemu di waktu yang akan datang. So, terima kasih. Bye.